Buramatari w'intara ya Bujumbura Engineer Desire Nsengiyumva yuguruye icese kuri uwu wa gatandatu igenekerezo rya 18 Kigarama umwaka w'2021 i Mutambu ihiganwa ry'umupira w'amaguru rirangiza umwaka w'2021 ryitiriwe iyo ntara arongoye ku civugo ngo umwaka mwiza umukino mwiza. Claude Havyarimana asanzwe ajejwe gutunganya amahiganwa mu kibanza c'umukuru w'iryo shirahamwe yafatiriwe ku mvo z'amagara aratubwira intumbero batunganijemwo iryo higanwa. Bo murakoze cyane nyakubahwa mumenyesha makuru. Intara ya Bujumbura turiko turatunganya inkino, izo nkino tukazitunganya ku ntara yose, ni ukuvuga amakomini 9 ariko abiri muri yo ntiyashobora kwitabira iryo higanwa. Kandi nubwo ndiko ndavuga jewe, ndiko ndavuga serukira ubusanzwe arongoye ishirahamwe ry'umupira w'amaguru mu ntara yacu ya Bujumbura, ku mvo z'amagara ntibyashoboye ko ntibyakunze ko ashobora gushika hano. Rero iryo higanwa dufise intumbero yo guhimiriza abakina umupira kugira ngo batangure gukinisha abana bakiri bato, kugira ngo turonke umupira uhereye mu bana bakiri bato, niho bagira aho bava naho bashika. Mbega iri higanwa ryitabwe n'imigwi ingana gute? Ego, iri higanwa twababwiye ko hiyandikishije amakomine 7, twaronse imigwi 44. Iyo migwi 44 rero turavye ubwitange bwabaye mu barongoye umupira w'amaguru mu ntara ya Bujumbura, twaragerageje guca hirya no hino turashobora kuronka imipira 44 ibakwiye kugira ngo bose bashobore kuronka ukuntu bitegura. Rero aho nagomba nkesaba, kuko biri mu ntumbero dufise igira kabiri, gusaba cyane gushigikirwa. Turashaka gushigikirwa duhereye ku bavuka ntara, turasanzwe dufisemwo abagwizatunga, tukagiramwo abari mu ntwaro ku rwego rwo hejuru. Dusaba gushigikirwa kugira ngo umupira wacu mu ntara ya Bujumbura utere ugenda neza. Buramatari yamenyesheje isamirizi ikaba n'imbonesha kure Burundi bwiza uko mu ntara bakiriye umuzo w'iryo higanwa mu ntara arongoye. Nk'uko mwamaze kubivuga, uno munsi twaramutse tuza kuri kino kibuga cyo muri komine ya Mutambu mu ntumbero yo gutanguza ihiganwa ry'umupira w'amaguru mu ntara ya Bujumbura. Twavyakiriye neza rero, kuko biragaragara yuko ishirahamwe ry'umupira w'amaguru ryashyizemo ingufu nyinshi, na cyane cyane ko rigiye guhera ku mupira uhereye ku bana bato bari bajya bo hasi. Ni ukuvuga muri komine ya Mutambu dufise imigwi 5, imigwi 5 igira ibanze izohiganwa, ryabonekemwo umugwi umwe uzohiganwa mu makomine. Gutyo imigwi yose irarenga irashika 45 yo mu ntara ya Bujumbura izohiganwa muri rino higanwa. Rero bisigura yuko nyuma y'urwo rukino bwa mbere urwaruka ruzovyiyumvamwo, kuko hari haciye igihe kitari gito inkino nk'izo zitaba, niyo zibaye za mu makomine amwe amwe, ariko nk'iyi komine ya Mutambu biragaragara ko hari haciye igihe kinini inkino mwene izi zitabarizwaho. Rero ku benegihugu nabo birabanezera, kuko barabona neza ko abana babo bashoboye, kandi natwebwe abajejwe intwaro bikatuneza, tukabona neza yuko urwaruka ejo rufise kazoza, rushobora guhiganwa n'abandi mu bintu by'inkino haba mu ntara, mbere twifuza yuko bazohiganwa no mu rwego rw'igihugu. None ko basaba gushigikirwa mu ntara ya Bujumbura, mweho murongoye muzobashigikira gute, mubatera intege gute? Gusaba gushigikirwa ni ikintu c'inkoramutima. Ubu nyene tuvugana nuko twashimye kubashigikira, aha turi ku kibuga kugira ngo tubashigikire muri izi nkino barimwo, ariko kandi vyaba ngombwa n'uburyo tuzobushiramwo, kuko nk'umwenegihugu yobona neza ko ikipe iri mu komini iwe canke mu ntara iwe iriko iratera ija imbere, ntacobuza hataba kuyishigikira. Amakomine dushishikara kuyahimiriza kugira ngo ashishikare gushigikira amakipe ari mu makomine iwabo. Impande y'ivyo turiko turafasha mu nyubako z'ibibuga, hari ikibuga citirirwa intara twita Stade de la Révolution turiko twubaka. Ico ni ikibuga kizokinirwako umupira w'amaguru, kandi abanyabujumbura hanini nibo bazohakinira. Mu kurinda ko ico kibuga mbere gihera, turiko dutunganya ikibuga co mu Gatumba, kugira ngo mu kurinda ko ico kibuga gihera tube turifashisha ico kibuga, kugira ngo bikunde urwaruka rukeneye gukina ruronke aho rukinira. Aho twovuga rero n'ibindi bibuga, hari ikibuga kiri mu Kabezi, reka amakomine yose asanzwe arimwo ivyo bibuga. Tugasaba mbere dushimitse ba musitanteri kugerageza gutunganya neza ivyo bibuga uko bashoboye, kugira ngo bikunde ivyo bibuga abavukantara baronke aho bakinira umupira w'amaguru. Bisigura rero yuko turiho kugira ngo tubafashe, tubashigikire ivyo dushoboye. Ivyanse tuzahamagara rero n'igihugu turongoye badufashe, ivyanse navyo tubiduze hejuru ku bandi bashoboye, kugira ngo umupira ushishikare gutera. Ntashikirwa Kuriya tagisoro gufata umupira Isereko Sempolo.